ассалому алайкум дӯстони азиз, мо имрӯз барои дидорбинии апаи файзи мо омадаем. میخوام که یک کلمه داشته باشم که سرم درنگ کنم تو که من در بدر بگردم بچه می داشتم این عذاب نمیکشیدم. خوارم گرفت راسیا برد گفت که خیلی بیا پیشم در کار کن، اینا جای کار هست، جای خوابگاه هست، همش قایدویی گفت. رفتم گرداغم داد عروبا نگیرم دیگه، در قدی کوچه عروبا نگیرم نگردم. خیلی گفتم من اگر که مثال شوهر کردم میتونستم چه ایق عذاب ده با مرا سایه بخت خوبه که من دخترچم همین قهک بود. من بانونی مصر کلان کردم، بانونی مصر با لباسی مصر من تربیه کردم، با خدا و در خودش کردم. خودم همین ارزو دارم، پروردگار همین ارزو دارم که یک کلبه حق خدا نصیبم کنه و یک بار توفه می شود، یک بار اون طرف با دنیا بمیریم که یک بار یک خداوند میگه یادت هست فلانی به تو دستش گرفته بوده، خیر کرده بوده. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо имрӯз барои дидорбинии апаи файзи мо омадаем. ин апаро қаблан шумо дар ин навор дида будед. میخوام که یک کلمه داشته باشم که سرم درنگ کنم تو که من در بدر بگردم بچه می داشتم این عذاب نمیکشیدم. аз ҳолу рӯзгорашон як ҷоя хабар мегирем. рафтем. хуб, мана дар ҳамин хона зиндагӣ мекунанд. қаблан дар дигар ҷо зиндагӣ мекарданд. бисёриҳо аз хонаашон пеш карданд ба он хотир ки пули иҷораро дода натавонистанд. бисёр проблемаҳо шуд. аз як хона ба ин хона, ин хона ба ин хона бисёр умрашон ба саргардонӣ гузашта истодааст. ва ин ҳам хонаи як дӯсташон аст ки маҷбур дар як кунҷаки ҷой кардааст. биёед. апаи файзи мо, ассалому алайкум. чӣ хел шумо? гурбачатон будааст ку? чӣ хел шумо апаҷон? саломатитон хуб аст? не хи накунед, худатон назед. саломатитон хуб? чӣ ба қадатон паст шуд? қадатон паст так шуда? зинда бошед. дар ҳамин ҷо зиндагӣ кардастед? зиндагӣ тинҷ? апа чӣ хел шумо? зиндагиҳо тинҷа? қатъи апа зиндагӣ кардастед? ин хона ба шумо будед якум? аз вай шумо пеш карданд? маҷбур инҷо омадед? мефурӯшам гуфт шароитам чӣ ки нашид маҷбур шидам. чикор кунам дига? қисмат ҳамина. шукрона мекунӣ ба будагӣ набудагиш, ба ҳамаш шукрона мекунӣ. ҳазор боша. мақсад ай меҳнати мардум бисёре ба то ахири онма пеш набарму ай меҳнати хидмам агарод кунам. мисол як гову мол кунам, як зиндагӣ ма бикунам ки ароба нагирам дига. дар қади кӯча ароба нагирам нагардам. инами қая ҳами хона, ина хона дароша камера куне бине ҳамаш чизу чораи дига одама ай хидм нестам. ино ма танеми либоси танамому як сумкамда як либоси дига дорам. тамом инами қа чиз дорам. хай зурам омад. خوارم گرفت راسیا برد گفت که خیلی بیا پیشم در کار کن، اینا جای کار هست، جای خوابگاه هست، همش قایدویی گفت. رفتم گرداغم داد. نتونستم. یک سه گرداغم غم داد، یک سه پاچه هم در کرد. من همون سالای ویروس بدگی در خودم کسل شدم، بلیچینی با پا خستم، پاچه هم در میکنم. نمیتونم داخل کی کار کردم. مثال عذاب بسیار کشیدم در اوجا. سینی ما هیلا ایستادم. بیچاره خوارم با کاری قاق یافت گفت خبیه کاری قاق در کار کنیم. گفتم دیگه من نمیشم. چون با نسیلکا روی کردن تا مون با پای خودم برم. این خوبه گفتم مادر. برام با ما عربا ما میگیرم، با همه عربا هم قطعی کار میکنم. این ما ایدوگ میبرم با بالای اشم با پیش بالینسه یکم رودم با بالای سیرمرغ قطعی اگر بدون سیرمرغ گیردی هوا قطعی تاو خورده میام که اگر بکار شده همو کیلومتر شما حساب کنید چند کیلومتر من راه میگردم. چند سال شد؟ اینا این سال قطعی 8 سال میشوه. من در می شهر کار میکنم. پارین پیرو سال اینا این بچه دید، پارین کامرا کرد، هیچی نتیجهش ندیدم. خدا پروردگار یک دخترک هسته، سری روزه اوزقه یاردمم کرد، گفت اوچه جان نبرو کار گفت، نبرو. روزه داری سالت رفته عذاب میکشی. آخری روزه دا با بیچاره اوزقه یاردم کرد. اینا با باور نکنی صورت چندشون میتیم. قطعی خودم صورت داره. در نمروش صورت دارم دختره.
узбек чопа гуфт ки фақат мада дуо бите ки худованд мара соҳиби фарзанд кунад. ҳар касе ёрдамам када аллоҳи парвардигор дар номи худо бумро файзу баракатшона зиёд кана. худо парвардигор ризқу рӯзишона зиёд кана. ай давлати фарзандошу сершу кана. худо парвардигор касе ёрдамам када касе дасташ расида мисол ина мебинанд мешносанд медонанд худо айдари биҳиш ноумедшона кана. худам ҳамиқа орзу дорам парвардигор ҳамиқа орзу дорам ки як кил ба ҳақ худо насибам кана хунаи ҳаҷ. ҳами ду чиза орзу дорам ки намарда ман ҳаҷа бинама мисол як кил ба ҳақ мада қаср дар кор неста. хунаҳое ки нушон метиҳанд мебаранд ҷобаҷо мекунанд утари хунаҳо мада дар кор нест. барое ки ман мемарам ӯ хуна мемона. дуруст гапа мемона. ба кӣ мемона намедонам. худо медона. некана ҳамура ҳамун қай боша ки ай худам бошава меҳнати худам бошава мисол дар мо ҳавлин ма мисол ҳами қаҳак як гашничум як пиёзим як чима худам духтари деҳқонам. духтари деҳқонам ҳамаи чи ай дастам меоя мекунам. он қай ки надорам ки бикунам. парвардигор ҳамаро ба муродам мақсадошум бирасонаа. худо ҳеҷ вақт камшон накунад. мушкил аст албатта апаҷон. ҳамаи банда мушкилӣ дора. шумо ба муборак шавад. раҳмат ай шуморам муборак шава ҳаматона. парвардигор чӣ орзуое доре худованд бирасонатон. иди наврӯз муборак шавад. раҳмат мана дар ин ай шумора. хусандиҳо ба дидорбинии шумо омадем. албатта як ҳамин дидорам фикр мекунам ки барои шумо як хурсандӣ бахшида метавонад. хурсандӣ амрӯзе гуфтен ман шумо маро ҳамчун фарзанд қабул карда будед. ман доимо дар ҳамин фикр будам. дирӯзам ман наворатонро вақте ки гузоштам якчанд кас ба ман навистанд ки хай куну мардум гуфтан мегиранду аз аллоҳ наметарсӣ ки навори ду сол пешинаи монда пул талаб мекунӣ барои ин. ман гуфтам дуруст мо навора пахш кардем лекин ҳамун проблема ҳал нашуд. акнун инҷа якта дигар чиз буд ёдатон бошад ба шумо зиёд нафарон қариб 50 нафар зиёд ба хостгорӣ омаданд. талаб карданд ки ҳамин нафара мо ба хонамон барему никоҳ кунем. гуфта худатон ҳамин масъала ба не гуфта будед бо баъзе сабабҳо. қабул надоред? не бачаҷон чизе ки нақлат кардам гуфтам ҳамчун модар ман наметонам. ина барои халқ гуфта намешад? не гуфта намешавад. фақат мо гуфта метавонем ки ба модари азиз дӯстони азиз воқеан хостгоро зиёд омаданд чунки бисёр модари тозакор сариштакор ҳастанд. сабабашро худо медонад худашон медонанд ба ман нақл карда додагӣ ҳастанд. афсӯс сад афсӯс бисёриҳо ҳатто фарзандои хурдсоли ҳамон падарҳо занг заданд ки модарамон бамонанд ҳатто модарашон монанд кардан шумоя акаҷон илтимос ҳамон апаҷона гӯяд модари мо шаванд гуфтанд. афсӯс шавҳар кардан мумкин набудааст азизони дили дида. агар не апи файзи мо кайҳо соҳиби хона мешуданд. мана чӣ ки гуфта истодед дар ҳамин як кунҷак бо ҳамин ҳамроҳашон зиндагӣ карда истоданд. чизи зиёдатӣ намехоҳанд. як кулбаи тинҷу оруми худашон бошад. худашон мисол кор кунанд меҳнат кунанд камтар осонтар бошад чунки сину солшон ҳам рафта истодааст. ман фикр мекунам ки пойҳояшон азоб медиҳад. ман хоҳиш дорам ки ҳамин аробара парто кулбае боша ки дар ҳамон хона зиндагӣ кунам. мисол хайна банди чодир чолбанди арӯсӣ ино ай дастам меоянд. ҳунар дорам. агарода ҳунар дорам иншоалло. гову молда ҳунар дорам. мирғи чирда ҳунар дорам. ай дастам меояд нигоҳ бин мекунам. неки ҳавая надорам ҷо ки ман нигоҳ данғара да хона ёфтам тикток да парт ёфтан 115,000 гуфт. ана вай гу бо муомила мешава пул набод бигира. поёни корвон да гулпата да хона биромад 180 да тикток тамошо менам хонаора мебинам. ҳавас мекунем. мегум боша ки ман зиндагима пеш барам азоб накашам. хай чӣ кор кунам? ҳозир қаблан ёдатон боша ман дар дигар хона барои дидорбинии шумо омада будам. алвай хонаҳо чӣ хел рафтед? чӣ шуд? чӣ сабаб шуд? ана хонаи наин боло да ҳай се хона ду хона боло ҳай ҳамун хонаи дидагӣ ҳамунҷа касал шидам. баъд ӯ занг гуфт ки хонара ман савдо кардагиам.
3 ساعت گفت من نگرفتم. گفت بگیری بشی نگیری بخی. من خستم. چیز چهاراتون چیکار کردید؟ فروختمشون. برای چی فروخت؟ نیمشه فروختم نیمشه خونه پدر بردم. دیگه چیکارش کنم؟ من بارو بخشش کفوتم. ها دیگه چیکارشو کنم؟ برای همین بیماری گردتون؟ برای نه همین بیماری. کدامش ارزشی فروختن بود فروختم بیماری ما توبت کردم. کدامش ارزشی فروختن نبود بردم در اوجا پرتافتم. فقط از دمی همین توبتم. وقتی که بیمار شده چه خیلی شد زندگی؟ وزبین روز به روز وزبین شد. این خونه خونک نیست یا پا؟ این خونه کم که باشه آخه اکو هر دوتون همیشه خونک نه؟ ها اکو همی جایم خدا خواه نصیب. خانه من باشد جو بسم الله. بیاوم من میرم نه که جو میری؟ نیفته استم. از اینجا میریدن؟ آه و اپا چی؟ آه مشک زنشه ها بسم الله افتاده دروی ما؟ بدره شاید نظر خدا در همین کوبه باشد. بسم الله. انشالله. بیاید. من دورم ده مهمون شما. بدره اپا شما هم بیاید. بیاید. او کامera نزم ببینم. بیاید خودتون بیاید. تا چیو نمیگرده کامera نمیگرده. بیاید اپا اینجا بیاید. اینا بینن. میزی خاکسارانه برای چای نوشی. این میزی چای نوشی. خیلی ما روزش کردگی. همه آدما چیزی که روان کردن، همین چیزی که در دلم بود، همین چیزی که جمع شد اپا جون، من برای شما جانو میتیم آوردم قربانتون. آنا شنید کو اینجا شنید. صد بار شکر. خودتون ناز دیگر. شکر. این بیماری های پس که حالی هم تبوبات داره. هازی هم توبت کرده است. همین خانه شده هر دوتون. این کجا خوراک خستید؟ خونه صاحب خونه رستاینا با باور نکنی نه اینا قلف داره اینا. اینجا دامیان چی هسته قلفه. یا هوی نمیکنه. کوچی خودش داره. آو خودت کجا کرده است؟ آو خودت. آو خودت کوخنی ده. کدوم؟ داری سنگی کوخنیه. کجا؟ این داری کوخنی مونه. او پومونده درنش کارچکا و پیازا همه چیزش درن. یعنی که از اینجا هم اجاره ها؟ خود دادستید؟ چند پول دادستید؟ یک کس؟ یک کس ها؟ انشالله مشکلاتون آسان میشود. انشالله من باوری دارم همین چیز احساس کرده سودم. انشالله مشکلاتون آسان میشود. بیا بدره. خیش تبارو خبر گرفتی سنوخی؟ بیا بچه جانی من. خیش تبارو چی؟ خیش تبارو کی خبرت میگیره؟ کی میدوند؟ ده بیارم دارم غریبیه به حال زندگی خودشونه. یا بیارم در همینجا کلونی مود و چند سال بعد به سر ایسیم اتاش افتیدگی بعد سرش درمند به همون دردی خودشه. به همون زندگی خودشه. دلم نمیشه که و یارا بگم که یا چی یاردم که خود چه زورستکشون میکنه. نه که آخی کلبه نباشه چی؟ هیچ نمیتونی. با روزگار دارن مثال چودک دارن. من یک دخترچه که داشتم تویش کردم که رفت و همین قطعی موندم در کنجی خونه. خیلی گفتم من اگر که مثال شوهر کردم میتونستم چه ایق عذاب ده با مرا سایه بخت خوبه که با همون من یک بریدن نان میکنم دری بهشت من نصیبم میشونده که چکو کنم. خیلی نمیشه. شکرانه میکنم همین قشتم. هزار با شکر میگم همین قشتم که خداوند مرا با پای خودم میگردونه. رزق خدمت به همه عربه هم باشه میتیم. فقط من یک طلبی چی دارم ای الله که خداوند همه کمکم کنه بنده ها را چی کنه در دلشون بدوزه که من صاحب یک کل باشم. دیگه هیچ خواهش ندارم. هیچی در کارم نیسته. چیکار کنم دیگه؟ چی بگم؟ صدقه عشقایتون انشالله میشوید. انشالله میشوید صاحب خانه. این سال زورم اومد گفتم که بیا دکاسه کار کنیم یا مراوی بگیریم یا نمو زنه که به دندان دادن که یک
мотоцикли, аробаи, охрдор. های کدام میتونید بخوری شما خیلی خودم که نتونستم یک کس دبر رو میگیرم آخه بار خودم میچینم. این کس یا های کدام میتونن همراه تو این میتونه ها میتونه های کد ماترول میگن ماترول الکتریکی است انشالله دستگیری میکنن اپا جان اون وقت چی کاری میکنن بسیاری ها باورم نمیکنن چون که فریبگرها هم زیاد شده هستن که مردم باور نمیکنن آخه ما همین پرابلم شما یک خودتون که حیاتتون رو میدونم حیاتتون دائما در همین دربدری گذشته ایستاده است با مشکلی گذشته ایستاده است یک تینجی آرامی ندیده در همین روزگار من بسیار میخوام که من سخاوتمندای ما هستم همین کوکرک زده مثال صاحبکارای باننگ اوری وطندوستمون هستن که البته شما رو باوری دارم که صاحب خانه میکنند همین دلی من احساس کرده ایستاده است سلامت باشد اپا جان درد نبینید من اینقدر بیمار شدید من شما خبرگیری اومدیم همین یک هفته دوی شما گیریم گفته اومدیم سلامت باشید من همین مبلغی که جمع شدگی است من باز از خودم همراه کردم من به شما میسپارم باز یک نفر مرد تماس گرفتن با من گفتن که همین مبلغ اجارهشون چخیل است من به گردن میگیرم گفتن حاضر من زنگ زدم که من در یک جا سفر دارم و انشالله مثل پلژنی همون جای زندگیشون ما پرتوید من بعدا رفته خبر گرفته البته مشکلشون حل میکنم گفتن البته از جهت اجاره هم به شما کمک میرسونن انشالله شما تنها نیستید مردمی دست به خیر و سخاوتمندی ما البته همیشه شما رو دستگیری میکنن سلامت باشید اپا جان من شما زندگیتون رو دیده ایستادم هر لحظه احساس کرده ایستادم همین وقتی که یک سرپناه نیست آدم در حقیقت بسیار عذاب میکشد یک تینجو آرامی نمیبیند 3 سال نیمو سرکه همیجا در کار کردگیم اینا با باور نکنی با ماشین یک بره چرخ بزنیم ببینین همین مسرکه را بچه او حالک به حد با زمستان کار کردگیم هم زمستان هم تابستان هم تیرم هم بهار انا همیجا 3 سال کار کردگیم دیدم که نشی شهر گذاشتم عروبه عروبه میکشه خیلی وزنی نیست عروبه وزنی نیست همه که راه گردش قینه عادت کردیم پاچ کدام در میکنه که در میکنه بفرا میشم وزی رو با دلم چی میشه یک 5 متر میرم دلم تیز میزنه بعد میسوزه چخیل جلوت کرد گشنه میشه میسوزه دلم هم خیلی میسوزه بعد کوچنگی و یکون غم نداده یکون چی نکتیسته نه بیچارو هر یک ماشینه که یک میگذره یکون سم یاردم میکنن چی میگن دوشون میتیم خرسان میشم که مقصد ما دعا گرفتیم گفتم یاردم میکنن مومن مسلمون ما همیشه در هر جا همدیگر دستگیری میکنن الله نگهبانشون باشه هر کسی خیر میکنه خدا مردهاشون رحمت کنه غریباشون حاضر کنه خدا پروردگار بیماراشون شفا بتیه به فرزنداشون فرزنددار کنه به خونهاشون خونه‌دار کنه بسیار کدامیش که به زنن به چین خدا صاحب زن فرزند شو کنه خدا به همه آرزوهای چیشون برسونه پروردگار بچه‌های توجیه‌های دیروز پرزیدنت هم گفتن که همین مسلمان رو باید که همه طرفه دستگیری کنند یا دیگر رو دستگیری کنیم همین مسلمانی از همین جا سر میشد از همین استانه شما سر میشد سلامت سربلند باشید رحمتی که من درگاه شما اومدیم البته این چیزایی که آوردیم کم است و کم باشدم قبول میکنه هیچ غم ندارم ما شکرانه میکنیم ما ای مصر نون میآوریم تازه باشه میاریم میخوریم والا قسم کارچکمون پیازمون مثل سبزیمون بعضی وقت برنج هم میاریم میکنیم میخوریم نوشرگی نمیکنیم ما دخترچم همین قهق بود ما بانونی مصر کلان کردم بانونی مصر با لباسی مصر ما تربیت کردم با خدا در خودش کردم بچه دید گرفت دیده و دانسته گرفت نه که تلو بچه آفرین تلو بچه من وقتش دا گفتم که من زنی مصرم دیگه زناوری نیستم من زنی مصرم گفت خلا جان با دیده ها احسن همون قدوهاتون هم احسن دخترتون احترام میکنن آخه آخ شروع نگاه نو پسر چادر شد چند تا بیرتون شد دوتا یک بچه یک دخترچه شکرانه آمین از سبب خانه‌تون نبودن و دخترتون دائما اومده نمیتونن نه نمیتونه بیچاره من میرم پیشی وای پسته یعنی خیلی باش شوهرش روسیه رفت گفتم تلفنت بتیم گفت ما در پرابلم زندگی در کار نیست گفت بچه رشک داره گپی زیوتی میشه چی در کار
дар кор неста. телефон кати гап занад. Телефони хиштоманам ҳаст, ай хисарам ҳаст, бас аймада телефон наёр. беҳтарин. Ха акнун зиндагии онҳо худашон интихоб карда. барои на ҳамин ма ҳами ҳама ай ҳаваё ҳама қарризо ҳастам. хай ваё шароитшон мисол на бое ҳастанд ки ренҷироӣ меге чӣ меге утари мошин доранд, на камбағале баде ҳастанд ки гадоӣ кананд миёнаҳанд, не ки хушро рӯзқарӯзишон мераса азор бошага. шумо аз духтартон яъне хотирҷам, хотирам ҷамъ ай ваё. иншолло худатонам соҳиби як кулбаҳак мешавед, як хонаи обод мешавед. Иншолло халқи мо бисёр бисёр дасткушод. хайр хоб, вале ки баъзе проблемаҳо мешавад, албатта фиребгариҳо мешавад, дар ҳамон вақт камтар бовар намекунанд. акнун гуфти шумо ҳамин хайркардагӣ баракаташро бинад дар зиндагӣ ва якбора тӯҳфа мешавад. якбора он тараф вай дунё бимерем ки якбора як худованд мегӯяд ёдат ҳаст фалонӣ ба ту дасташа гирифта будӣ, хайр карда будӣ, ана ин ҷоиза ба ту, ман ин дар кушодагӣ аз хостагӣ дарвозаи биҳишт даро, ман ин қасри биҳишт аз они ту мегӯяд. дасташа гирифтагӣ худомад муллоҳои мо мегӯянд ки худованд рӯзи қиёмат дасташа мегирад. барои ҳамин ман боварӣ дорам ки иншолло ман агар бой мешудам, бовар кунед ман якта хона сохта медодам ба шумо. ҳоли мо донишҷӯ дар роҳи илм қарор дорем. иншолло рӯзҳои беҳтарин ма мерасед. апаҷони ман шумо дар кӯчаҳо дида бовар кунед, ёдатон ҳаст чӣ хело хӯрдем, хунук буд, дастакашон ларзон, почаҳошон дакад истодаст, ба зур кашида истодаанд, хел барф боридагӣ аст. бовар кунед ако модари тоҷика дар ин ҳолату дар ин вазъият мебинед, чӣ хел дилатон намесӯзад. бовар кунед модарҷони азиз, илоҳо рӯзҳои хуб насибатон гарда, мана мо дуогӯй ҳастем. иншолло ҳамватанои мо дастгирӣ мекунад. иншолло умед дорем. бодои шумо албатта. худо парвардигори наро ба қиблаён кадоме ки парвардигор хайр мекана, ёрдам мекана, ба хотири як килба, ба хотири мисол дастгиришон, ай сидқи дил, ай дили соф ба нияти пок ёрдам мекунанд. аллоҳ ва ёра ҳамеша дилшона пок нигоҳ кана, ҳамеша парвардигор ва ё ба орзу ва ҳавасошон бирасона, ҳамара худо зиёда кана, кам накана. парвардигор тарам умри дароз батияв, тани саҳатат батияв, ай давлати бачаҳо аллоҳ серат канав, ҳар куҷое бошӣ аллоҳ ҳеҷ вақт хорат накана, ҳеҷ вақт камат накана, ҳеҷ вақт ба душманат дучорат накана. худо парвардигор ҳамеша ай васвасаи шайтон дурат кана. ҳамин кадоме ки ёрдам кадай, кадоме ки дар рӯи дунё хайр карда ё чӣ карда, аллоҳ ба ҳамаи муродошон бирасонашон. парвардигор наида бачаи нозанинам худо ноумед накана, худо давлатшона зиёд кана, умри дарози ба баракату бития ҳаматона парвардигори карим, ҳаматона насиби ҳаҷ кана. анами хонача ба зиндагӣ мекунанд азизони дилдида паи файзи мо. хонаҳое ки оддӣ аст, ин ҳам иҷора аст, ҳамин ҳам як маҷбури ҳаминҷо зиндагӣ карда истодан. айни ҳол якта орзу доранд, соҳиби як кулбаи майдак бошадам, соҳиби як хонаи худашон шаванду мана ҳозир бо якта дигар чизро гуфтанд, ба хонаи худованд раванд. албатта ана ҳамин орзутонам ҷомеи амал мепӯшад. мана бовар кунед, ҳоли занг мезанам, мегӯянд апаи файзи мо тайёр шав, мо ин ҳафта туро гирифта мерем, мегӯянд. беҳтарин саломат бошед.